uYesu Kristu inkosi. Baba, ukuthula ke ubufakazi bokuyeka kwami ke iselfoni kwakusekupheleni kukaFebruwari kwenye yenkonzo zethu zango-3 ekhaya labafundi, apho khona kwakumi wena ngalo suku kufundisa wena, apho khona ke entsethweni yethu eyaqala yaba ngama-soft spots nengozi yokuba kube khona nantoni na efumaneka kuthi angathi usathana ayisebenzise ibe kukuwa okanye ukulimala komzalwane. Wenza ke umzekelo ngayo indoda eyayithengisa indlu yayo enkulu, yavumelana kakuhle ke nomthengi wendlu. Umthengi wendlu wayithanda indlu, kodwa umthengisi wendlu wathi kukho into yodwa angayithengisiyo, angamnikiyo yona umthengi wendlu, ekusisikhonkwane, a nail in one of the rooms in the house. Okay, kwaba kuhle ke ngokuthetha ke ngako safumanisa ubana nje umthengi wendlu inkosi uYesu Kristu othenge le ndlu engumzimba wethu ke. Kule ndlu engumzimba wethu obesakuba ngumlawuli okanye nje obesaya kubusa kulo mzimba wethu ngaphambili ibinguye usathana isitha. Ngako ke njengoba ngoku singabakaKristu Yesu ngokupheleleyo, akukho nto kufanele ifumaneke kuthi engeyiyo ekaYesu Kristu okanye engasebenzi ukulunga phakathi kwethu nomoya ongcwele, inkosi uYesu Kristu. Okay ke umoya kaNkulunkulu uphephetha la uthanda khona ke, kwazofika ke kwindaba yokuthi uNkulunkulu is grieved about ama-cellphones. Futhi we have izizathu ezibonakala zibambeka ngokwagcina ama-cellphones. Qhubeka into ethi sithi angeke ziphele izinto, kodwa ngoku lixesha likamoya ongcwele. Akukho esikudingayo engeke sikuthole kumoya ongcwele. Esimele kukuthola umoya kaNkulunkulu unako ukusinikeza kona. Waqhubeka ke ngelo xesha ndimameleyo mna, ndimamela ngaphakathi kwam kukhona ingxoxo nje yokuhlabeka nezizathu ezivukayo kwangelo xesha zokuyisebenzisa yona iselfowuni. Kube ngathi xa uthetha uphendula le ngxoxo ngaphakathi kum, ndisitsho uba hayi kusekhona izinto endifuna ukuzisetsha efowunini. Ndiyayisebenzisa ifowuni ukuba ndithethe nabazalwane ngelo xesha nje, ukuba visa nabo ezi ndaba ezimnandi zale vangeli enyanisileyo kaKristu Yesu. So nje ukwaphenduleka kusithi le nto oyifunayo efowunini angeke uze uyithole. Awuke uzame ubheke umoya ongcwele uzokwambulela ngezwi lakhe. Wathi asikuzameke lo ukuthi sibheke kumoya ongcwele ngezinto zonke, yena asambulele. Usisho ukuba masikuzame oku futhi uyasiqinisekisa ukubana we will be amazed. So nje kwavela ke ukubana ifowuni sisazisebenzisa, kusekhona isidingo sokusebenzisa ifowuni okwangoku, nanjengoba sinxulumana ngazo futhi ivangeli lihamba ngazo. Kodwa nje umzalwane onako ekungekho sidingo sitheni esijongene nayo ngeselfowuni, uyawube uncedakele xa esahlukana nayo iselfowuni. Sivelela ke izinto ezininzi, i-distraction eza ngayo iselfowuni, endikungqinelayo nam njengomntu nje oke wayisebenzisa ifowuni. Ndazibona nje sendisindisiwe ndisithi ndiyakholwa, kodwa ndazibona nje uba ndilikhoboka layo le fowuni. Ndichitha ixesha elide nje ndisefowunini, kooYouTube nditshintshatshintsha amavidiyo, noba
ndandisithi ziintshumayelo okanye zimfundiso, nditshintsha amavidiyo, fumaniseke uba nje ilanga lonke liyaphela. Into eninzi endiyenzileyo kuhlala efowunini ndimamela zona iintshumayelo. Akusekho nexesha lokuthandaza, umamela iintshumayelo, umamela imiculo efowunini. Akusekho nexesha lokuthandaza, ufunde izwi likaThixo uzindlele ngalo nje. Ngelo xesha ke andikadeli konke, kodwa nje emoyeni wam kwakuba buhlungu ngoba andisakufuni okuhlala efowunini kangaka. Kodwa nje ingathi nje once ndiyivula ifowuni ndingene ke kooYouTube nani nje ndivele ndibambeke ndithi hayi ndizobukela oku, uvele okulandelayo. Ndithi nje ndisabukela oku kube khona nje okupop aphayo eskrinini, ndibe ne-interest ukuva ubana kwenzeka ntoni nje, ukuthanda iindaba. Futhi enye into eyayindithibe kakhulu nje ukuthanda iindaba nje ezingamfakiyo uThixo, ezingamdumisi uThixo, futhi nami ezingandikhulisi emoyeni. So nje bendiyawazi nje ukuba yisigqila sefowuni, thola ukuthi nje awufuni, kodwa nje uzuyisebenzisa isetshajeni ngendlela yoba le nto ekudonsayo iyakudonsa ubana hlala efowunini, hlala eskrinini. Okay ke, ya xa kwenzekayo ke ngoku oku le conviction, kufike ngenyaniso because ke ngelo xesha sendisekhaya abafundi kwakungekho uba ndihlala efowunini ilanga lonke nani nobusuku bonke nani, kodwa still experience nje i-disturbance yefowuni, futhi na through uWhatsApp nani nje ne-contact okanye nje yes ukuba nako ukunxibelelana nabantu obukade uphila nabo, abantu ubukade uhamba nabo kwimpilo osuphumile wena kuyo. Ngenxa yenceba kaThixo ke yokuqonda ukuba akuyo mpilo efaneleyo. So nje konke nje ukuba ndingene kwi-status ndibukele ke leyo mpilo yabo nani, ngibona abantu endandikade ndiphila nabo, abanye abantu endandikade nje ndisezonweni nabo. So nje ukubukela izi-status zabo, ubona impilo yabo. So nje ndabona ubana leyo nto it is destructive in my spirit. Kuba khona nje imizindlo nani nemicabango endibonayo ubana akukho kuhle oku, akufanelanga uba ndicinge ezi zinto ndizicingayo. So nje ibine-influence nje enjalo. Namakhozi ke nje obuye uwafumane adreyina nayo. So nje ifowuni nje iyadreyina kahle kahle. Okay, hayi ke after back kolu suku ke ngoku apho ke sendi-convicted ngalo ndlela. Ngelo xesha ke sikule ntlangano ekwathethwa oku, kwafika kwaba i-conviction kakhulu kum. Ifowuni yam isetshajini kwenye room, hayi lapho ebesihlala khona. Ndenza isigqibo soba ifowuni yam njengoba ikulaa room andizuyo ukuyithatha. Njengoba ndisiva le nto ndiyivayo, ndizoyothandaza kuThixo nditsho uba Nkosi, ukuba ngaba uyathanda ndehlukane nayo iselfowuni, ndicela wenze ngokwakho. Ndiqaphela ke nento yoba uthi xa uva into kuthethwa ngayo okanye ngelo xesha kuthiwa makwenziwe oku okanye uNkulunkulu akakuthandi oku, uthatheleke uekthe. Kanti uektha, andazi, uektha nge-emotions okanye ngenxa yoba uninzi lubonakala luyenza loo nto leyo. So nje ndifuna ukubana xa ngabe kusenzeka kube ngenene andazi nje, kodwa nje kube yi-personal conviction, into endizoma ngayo ndithi ngenene uThixo wakwenza oku kum. Ya, okay ke ndenza isigqibo soba ifowuni andizuyo ukuyithatha. Ndathandaza enkosini ndathi, Nkosi, ukuba wena uyathetha kum, ndicela ukulinda kuwe, uzenzele, undiphendule, ndikulungele ukuba ndikwenze ukuthanda uba ndikwenze. Hayi ke okay, kuqhubeke ke iveki yonke ifowuni andikho cangwayo. Ya, ndisamamele nje kumoya. Ozothi ngelinye isuku omnye wodade wethu waboleka ifowuni kum ethi ufuna ukulayita. Okay, ndathi ke makahambe woyithatha. Xa yoyithatha wathi nje xa ithatsha eskrinini I respond.
okay, nami ke ndibuye ndidibane nayo ndiyilayite, okay, igcwele ayinangxaki. Nami xa ndithatsha eskrinini ayirespondi. Ufike nje emoyeni wam ubana ke nantso impendulo kaThixo koku bendikucelile ubana inkosi ndicela izenzele. Uba ngaba lixesha lokuba ndiphume efowunini makube njalo. Kwaba ke kukanjalo, ifowuni ayizange ilimala, ayizange iwe, ayizange ingene emanzini, kodwa nje yavele yathula. Kwaba ke ndiyaphenduleka. Nanjengoba ke entlanganeni wena tata wawungqina nje ubana kumnandi kunokuthula ukuba ngaphandle kwe-cellphone. Nam ndiyakungqinela after I think ngoku sekuphantse kungu-3 months, 3 months ndingenayo ifowuni. Kumnandi kakhulu, kunoxolo. Enye into eyenziwa ifowuni kukuliba ixesha, ilisela lexesha. So nje ngoku umzuzu endinawo nje ndizihlelela kungekho nto endiyenzayo kuko ukufunda izwi lenkosi, ukuzindla ngezwi lenkosi, ukuthandaza. So nje akukho nto engenayo ngefowuni, nokungamkeli nje, nokungaresivi nje kwa-call eza kuwe nje, ungabi naxanduva loba ifowuni iyakhala mbophendula. So nje loo nto leyo imnandi ngale ndlela yoba andazi uba ndingatsho kanjani, kodwa nje kumnandi, kuyinkululeko, kungokuthula okungabi nafowuni. Ndicinga uba kuphelela apho. Okunye ke baba nje, uyabona ngale sikhathi sizohlakaza nje sisahlangana ke ezihlanganweni zethu ekhaya labafundi, sibona nje, kuvakala futhi nasemoyeni ubana isimo ingathi siphembelela kwelo cala ukuba singahle sihlakazwe, sithethana ngako ukuyohlala emahlathini. Nani uzuthi wena tata, if ungathi uyohlala nasehlathini ungangafuni nokuba nayo ifowuni, apho nje wazi ubana nguwe nje noThixo wakho. So nje nam ndandinayo leyo nto ubana nje, uyabona, uba kungathiwa siyahamba njengangoku asinandawo siyohlala khona emahlathini nani, andizoba nafowuni. Ndinomdla nje ngoba silifundile izwi futhi nje sibonile nje uba uThixo akukho into angenongayenzi. Unako ukuthi xa ndinento yothetha okanye ndinomyalezo endifuna ukudlulisa emntwini, uThixo ngomoya wakhe angawudlulisa umyalezo, awudlulise kuloo mntu ngaphandle kokuba sinxulumane ngefowuni. Futhi xa kufuneka ndibe sendaweni, uThixo unako yena ukundenza ndibe kuloo ndawo ndifuneka kuyo ngalo xesha ndifuneka ngayo. So nje nam ndandinayo nje entliziyweni yam uba Nkosi yam, sendilapho ke ndedwa, ndijonge kuwe wedwa, ndimamela kuba uthini. Xa ndinento endingayiqondiyo okanye ndinoncedo endilidingayo, akukho uba ndizothatha ifowuni ndifowune ndithi kukhona isimo esikanje, ndijongene nawe qha. Uba xa ukhona isimo esikhona ndithetha noNkulunkulu, ndithetha noMoya Oyingcwele. Xa ndinesidingo yena uyazi. So nje nam ndandithi nje I'm looking forward to that. So nje yebo ke, I think kukanjalo. Futhi nje nokunye okwandiqinisekisayo nje nako okwafike kwayophula umoya wam ukubana nje ii-cellphones zihambe zathatha nje indawo kaMoya Oyingcwele. Sesithemba kakhulu ukufuna i-information nani nemibuzo nalo lonke ulwazi inini, sihambe siye ko-AI efowunini endaweni yokuba sibuze uNkulunkulu ekungekho nto angayaziyo yena enguThixo ongasambulela konke. Futhi nangaphezulu kwaloku esiye sithi xa sifuna i-information siye kuko. So nje noko kwayidlala indima entliziyweni yam ubana inkosi inako ukwenza konke nje, and kukhona izinga ongeke ufikele kulo ekumazini uThixo, kusekhona into obambelele kuyo. Kuko konke nje ngibonga
Ndibulela nje ubabalo lukaThixo okunguye osinikeza amandla okanye uthando okanye ukulangazelela kokwenza okuhle, ngoba thina ngokwethu asinako ukwenza okulungileyo. Akukho okuhle kuthi asikwazi nokuba luncedo kuthi, kodwa nguye uThixo osebenza konke kuthi, osincedayo, osibonisayo, asicathulise ngokusazi kwakhe. Ndiyabulela kakhulu ke tata.